Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фарсты скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис ӕви нӕ, президент фембӕлд психиатрион рынчындоны коллективимӕ. Радон провокацитӕ сыхаг республикӕйы ӕрдыгӕй Арчил Дадунашвилийы мӕлӕт ссис уавӕр фендыхдӕр кӕнын аххосаг. Не хсӕнады цӕстӕнгас ацы хъуыддагмӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ сылгоймӕгтӕн. Стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Нӕ республикӕйы психиатрион рынчындоны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад банысан ӕрцыд абон президент Бибылты Анатоли ӕмӕ ацы медицинон уагдоны дохтыртӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Йӕ арӕзтады проблемӕ иуварс не рцыдис 10 азы дӕргъы, кӕд ӕмӕ кусджытӕ куыстмызд истой, уӕддӕр. Ныр фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста психикон рынчындоны дохтырты. Уыдон нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыдысты, цӕмӕй сӕ сӕ куысты бынӕттӕй ма ссӕрибар кӕной. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы рынчындон ныппырх 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ ныр 10 азы дӕргъы нӕ республикӕйӕн нӕй ахӕм медицинон уагдон. Афтӕмӕй та уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Медицинон уагдон куы ныппырх ӕмӕ куы нал куыста, уый фӕстӕ дӕр 10 азы дӕргъы дохтыртӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ истой сӕ куыстмызд. Бибылты Анатоли лӕмбынӕг ӕркаст коллективы куырдиатмӕ ӕмӕ сын радта бӕстон дзуапп. Я предложил Георгий Феликсович, что вас конкретно определили в какие-то действующие, то есть откомандировали из психбольницы в действующие какие-то лечебные учреждения. Поэтому мы думали вас отправить как бы в командировку в другие учебные заведения, где бы вы выполняли свои непосредственно функциональные обязанности. Там санитарка, значит, санитарка, медсестра, значит, медсестра, там, врач, значит, врач и так далее, и так далее. Президенты хъуыдыимӕ сразы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Точиты Георги дӕр. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй психикон рынчындоны дохтырты иу хай гӕнӕн ис медикон-социалон центры кусӕн бынӕттӕй сифтонг кӕнын, кӕцы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы аз апрелы мӕйы. Уыимӕ иумӕ Точиты Георги загъта, психикон рынчындоны арӕзтад ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый тыххӕй. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Александр Хлопонинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Хуссар Ирыстонӕн Александр Хлопонины ӕххуыс ӕмӕ хъусдард кӕй ахъаз кӕнынц йӕ дарддӕры рӕзт ӕмӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн, ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Александр Хлопонин майы райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Хицауады Сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Арфӕйы нысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уый къухдариуӕгадӕй ныр цалдӕр азы ӕнтысгӕ скъуыддзаг цӕуынц нӕ республикӕйы размӕцыды социалон-экономикон хӕстӕ, ӕмӕ йын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Архайынц хъуыддаг сӕхи пайдайӕн ӕрзилыныл. Нӕ республикӕйы рынчындоны Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Арчил Тадунашвили кӕй амард, уый сыхаг бӕстӕйӕн радон хатт ссис дыууӕ паддзахадты ахастытӕ фендыхдӕр кӕныны аххосаг. Ацы хъуыддаг не хсӕнадмӕ сӕвзӕрын кодта ӕнӕразыдзинад ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон уагъд ӕрцыд митинг, цыран ӕрдзырдтой нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны ӕбуалгъ митыл Ирыстоны адӕмы ныхмӕ. Митингы уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Нӕ республикӕйы ӕхсӕнад-тарадон хатт сӕвӕрдта фарст ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон цы пропагандӕ расидт, уымӕн бындурӕвӕрд цӕуы нӕ республикон рынчындоны Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Арчил Татунашвилийы амарды фӕстиуӕгӕн. Гуырдзыстоны фарсӕн та ацы хъуыддаг радон хатт ссис дыууӕ паддзахадты ахастытӕ фендыгъддӕр кӕныны аххосаг. Уыдон архайынц ацы хъуыддаг сӕхи пайдайӕн ӕрзилыныл, архайынц Европӕйы бӕстӕтӕн ӕмӕ сӕ америкӕйаг сӕрылхӕцджытӕн бабӕлвырд кӕнын, нӕ республикӕ кӕй халы адӕймаджы бартӕ ӕмӕ иумӕйаг демократон нормӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ абон радон хатт нӕ республикӕйы ӕхсӕнад сфӕнд кодтой сыхаг бӕстӕйӕн йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын 1989 азӕй фӕстӕмӕ гуырдзиаг националисттӕ ирон адӕмӕн цы ӕгъатыр митӕ кодтой, уыдон, стӕй мингай фӕмардуӕвӕг ӕмӕ фӕцӕфуӕвджытӕ ӕмӕ сӕдӕгай ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты тыххӕй. Где были те матери, которые сегодня вышли на улицы Грузии, когда здесь расстреливали? И где была мать этого героя Грузии, который здесь на нашей территории воевал? Его выдадут. выдадут после того, как завершится следствие. Здесь среди нас мать Плиева, Хачировых родственники, Хугаевых. Они требуют, где их сыновья, которые пропали в 8-м году? Кто ответит за это? Кто за наших братьев, за наших сестер? Пытки? Пыток не было. Пытки у них. А вы спросите мать Гены Санакоева, в каком виде приняла она его? Сегодня разговор идет о том, что агрессия продолжается. Не хотят они мирно жить. Верните нам наших детей. Абоны митинг равдыста махӕй рох кӕй не сты нӕ сӕрибардзинады сӕрыл тохы азтӕ. Мах нӕ зӕрдыл дарӕм, 1995 азы марды мӕй, 1992 азы майы мӕй ӕмӕ 2010 азы августы мӕй. Ирон адӕм хъуыды кӕнынц алкӕцы фӕмардуӕвӕг ирон адӕймаджы ном дӕр, кӕцытӕ бабын сты фыдзнаджы фыднад ӕмӕ ӕфхӕрды фӕстиуӕгӕн ӕмӕ нӕмгуыты бын. Ӕмӕ абон, ацӕугӕ азты трагикон цӕвиттонтӕ хынцгӕйӕ, гуырдзиаг адӕмӕн бар нӕй демократон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ сидынмӕ. Уӕлдайдӕр та адӕймаджы барты фӕдыл дзурынӕн, уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг раджы фесӕфтой адӕймагы иумӕйаг моралон нормӕтӕ ӕмӕ демократийы принциптӕ. О том, что сегодня говорят наши соседи, то вакханалию, которую они подняли по той стороне границы, возникает у нас, естественно, множество вопросов. И в первую очередь касательно патриарха грузинского или второго, его обращение к российскому патриарху с просьбой выдать, оказать содействие в выдаче тела. Я никогда не помню, чтобы Илья II обратился к кому-нибудь за защитой интересов осетинского народа. Гуырдзыстоны ӕнӕхъӕндзинады сӕрыл цы гуырдзиӕгтӕ тох кодтой, уыдон сырдон митӕн ис бӕлвырдгӕнӕнтӕ, фӕлӕ уыдон нӕ цымыдис кӕнынц Ныгуылӕн демократийы сӕрыл тохгӕнджыты. Европӕйы бӕстӕтӕ сидынц Гуырдзыстонӕн Татунашвилийы мард раттынмӕ, фӕлӕ уыдон иунӕг хатт дӕр никуы загътой рӕстдзинад ӕнӕхъӕн ирон адӕмы геноциды фӕдыл. Вот когда грузинская сторона настаивает на выдаче своего так называемого героя, возникает очень много вопросов и в отношении наших сыновей и дочерей, которых нам не вернуть. А где эти страны были в то время, когда здесь нас уничтожали системами залпового огня? Где эти люди были, так называемые демократы? Когда на нас эта орда пошла с южной стороны, где они были в тот момент, когда вот это все происходило? Не было ни одного слова в нашу защиту. Я призываю всех жителей нашей прекрасной Родины помнить обо всем, что произошло. Ӕмӕ сӕ ӕрдӕгмӕрдтӕ, ӕрдӕгудгӕсӕг барыгӕдтой 12 лӕппуйы Ередвӕд. Зары трагедимӕ нӕхъӕн дуне ныррызти. Гецел, Къӕбысты Батырадз йӕхиуыл риуӕрц нӕ хъуыды кодта, фӕндагыл чи цыдис, уыдонмӕ куыд хъӕр кодта, аздӕхут ма рацыд, фехсдзысты уӕ. Ӕмӕ лӕгхортӕ фехстой чъылдымырдыгӕй сывӕллоны. Уӕд цӕмӕн арӕзтой митингтӕ? Митингы хайадисджыты хсӕн уыдысты ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ныййарджытӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм, се хсӕн Плиты Султаны мад дӕр. 10 азы размӕ Султанимӕ иумӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты Хуыгаты Алан ӕмӕ Хацырты Алан. Бӕлвырдгӕнӕнтӕ ис, уыдон Гуырдзыстоны хӕстонтӕ кӕй ӕрцахстой, уымӕн. Фӕлӕ ныры онг дӕр сӕ хъысмӕты фӕдыл сӕхиуӕттӕ ницы зонынц. Акцийы фӕуды Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнады номӕй бакастӕуыд гом ӕрсидт ӕппӕт ӕхсӕнадӕмон организацитӕм ӕмӕ Женеваг дискусситы хайадисджытӕм. Реакция западных стран и международных организаций, поддерживающих ничем не обоснованную версию грузинских властей по поводу смерти гражданина Грузии, является очередным доказательством проявления политики двойных стандартов. Мы соболезнуем родным и близким умершего и понимаем их боль. Но если смерть одного человека стала трагедией в глазах международного сообщества, то геноцид против целого народа Южной Осетии, который продолжался на протяжении двух десятков лет, не вызвал никакой реакции, не говоря уже об обсуждении и осуждении со стороны мирового демократического сообщества. Неоднократные обращения к международным организациям осудить грузинскую агрессию против народа Южной Осетии не получили должного внимания. Общественность Южной Осетии призывает мировое сообщество дать правовую оценку этим событиям и сосредоточить усилия на том, чтобы повлиять на признание Грузии ответственности за совершенную агрессию и ее результаты. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм Арчил Татунашвилийы нӕ сӕрмагонд службӕтӕ кӕй ӕрурӕдтой Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноциды ӕмӕ республикӕйы территорийыл террористон акттӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы аххосджыныл нымад кӕй цыд, уый фӕстиуӕгӕн. Тедеты Роза Медойты Ринат Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Дыууӕ боны дӕргъы нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты уагъд цӕуы Российы Федерацийы президент сӕвзарыны кампани. Абон та хъӕлӕс кодтой Зиулеты хъӕуы цӕрджытӕ. Уыдон ӕвзӕрстытӕм активонӕй кӕй цыдысты, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зиулеты хъӕуон администрацийы уагъд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы президенты бынатмӕ рагагъоммӕ ӕвзӕрстытӕ. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ хъӕлӕс кӕнынц дыууӕ боны дӕргъы. Абон боны фыццаг сахатмӕ ӕвзӕрстыты хайад райста 72 адӕймаджы. Уый та у ӕвзарджыты 5%. Фадгуыты ӕвзарӕн къамисы банысан кодтой ӕвзарджыты активон хайадист. Ацӕргӕ адӕмӕй йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдон ӕрбаластой сӕрмагонд автотранспортыл. Ӕвзарджытӕ ӕргомӕй дзырдтой, кӕмӕн хъӕлӕс кӕнынц, уый. Баст цӕрӕй тыххӕй цӕмӕй хъӕлӕс кодтон Владимир Владимирович Путинӕн. Ӕз дӕр дӕттын Путинӕн. Путины ныххуыс кӕны махӕн куыд хион, афтӕ. Нӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Цалынмӕ ӕвзӕрстытӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ Зиулеты хъӕуон администрацийы сӕрдар сарӕзта рынчын чи у ӕмӕ йӕ бон ӕвзарӕн фадыгмӕ бацӕуӕн кӕмӕн нӕу, уыдоны номхыгъд ӕмӕ сӕм бацыдысты хӕдзӕрттӕм. Также параллельно осуществляется голосование на российских пограничных заставах, расположенных на этих территориях. Эти, да, результаты будут учитываться уже 18 числа, и досрочное голосование пройдет также и в других районах, в том числе по Знаурскому району. 12 числа это Терегуанская администрация, а 13 марта это на территории Карнисской сельской администрации. Банысан хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕвзарӕн бюллетеныл кӕй нӕй кандидатӕй алкӕй ныхмӕ хъӕлӕс кӕныны пункт. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй цӕудзысты ацы аз ӕстдӕсӕм марты. Кандидаттӕ сты астӕй, уыдоны хсӕн ис Уӕрӕсейы ныры президент Владимир Путин дӕр. Цотиты Марианна Гаситы Арсен, информацион рауагъд абон. Хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» дарддӕр ӕххуыс кӕны уӕззау рынчын сывӕллӕттӕн. Ныр та фонд ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕны дӕсаздзыд уӕззау рынчын чызг Битеты Сабинӕйӕн. Фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕныны тыххӕй хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» ӕмӕ информацион агентад «Спутник» ӕстӕм марты размӕ организаци кӕнынц хӕрзаудӕн фоторавдыст «Лица добра». Уый уагъд цӕудзӕн ӕвдӕм марты боны дыууӕ сахатыл киноконцертон зал Чермены. Ам ма уагъд ӕрцӕудзӕн къухӕй арӕзт куыстыты армукъа дӕр. Мы проводим благотворительную акцию в преддверии 8 марта еще в помощь Битиевой Сабине. Ребенок 2 года назад попал в очень тяжелую катастрофу, и теперь ей нужна операция. И мы вас всех просим, приходите, примите участие, внесите свою лепту добра. Мы вас всех ждем. Мы подписали недавно с Мегафоном соглашение, через которое нам Мегафон передал короткий смс-номер. Это 30757. Со словом «Хорс» посылайте, и каждое сообщение стоит 33 рубля. И это тоже будет все средства, которые будут собраны у нас с СМС-акции и с благотворительной выставки мы передадим Битиевой Сабине. Сылгоймӕгты номыл хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ, сӕ номыл ӕххӕст ӕрцыдысты рӕсугъд музыкалон номыртӕ дӕр. Стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр бӕрӕгбонӕй баззадысты райгондӕй. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фембӕлди организатортӕ залмӕ бахизӕнӕй райдайгӕйӕ сылгоймӕгтӕм ӕвдыстой бӕрӕгбонон зӕрдӕйы Бацӕттӕ сын кодтой лӕвӕрттӕ ӕмӕ уый таудонӕн уыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Сылгоймӕгтӕ ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбоны цытӕн цытджын мадзалгомгӕнгӕ президент Бибылты Анатолий фыццаг рады нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Стӕй банысан кодта Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы нӕлгоймӕгтӕм рӕнхъ хӕсты зындзинӕдтӕ йӕ уӕхсчытӕм чи райста ӕмӕ Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн чи куыста ӕмӕ тох кодта, уыцы сылгоймӕгты хъӕбатырдзинад. Этот праздник не всегда был таким красивым, как сегодня. День солнечный на улице. Этот праздник приносил и много огорчений. Эти огорчения начались, в принципе, в 1989 году, когда вы, наши дорогие женщины, приняли весь груз напряженности, тяжести, которая нависла над всей Осетией. Именно вы делали митинги, чтобы привлечь внимание мирового сообщества к тем проблемам, которые у нас были в Южной Осетии. Именно вы объявляли голодовки, именно вы ездили в Москву доводить правду, истину, которая здесь происходит. Именно вы учили наших детей в холодных классах. Именно вы приносили из дома дрова, чтобы согреть наших детей. Все это необходимо помнить. И за каждый ваш труд, за каждый шаг мы, мужчины, всегда вам говорим огромное вам спасибо. Я искренне поздравляю вас от всех мужчин республики. Искренне поздравляю вас с вот этим замечательным праздником. Праздником весны, праздником женщин, праздником 8 марта. С праздником вас, дорогие наши женщины! Бӕрӕгбон адарддӕр концертон программӕйӕ ӕмӕ гимназ Альбион-ы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрӕмбырдӕвджытӕн балӕвар кодтой бирӕ ӕхцон уысмтӕ. Сценӕмӕ рахызтысты ӕрмӕст ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма иууыл чысылтӕ дӕр ацы аз фыццаг къласмӕ чи бацӕудзӕнис, уыдон. А мне утром рано в мамин день, Рано утром встать не лень. Я к мамулечке бегу, чмокну в щечку и спою. Ты моя любимая, самая красивая. Поцелуйчики мои, ты в подарочек прими. Концерты организатортӕн бантыст ӕцӕг бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ залы бадджытӕ дӕр артисттӕн кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Сылгоймӕгты номыл хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ номыл ӕххӕссыдысты рӕсугъд музыкалон номыртӕ. Чудо моя женщина, ты мне была обещана, моими снами вещими я тебя долго ждал. Ӕппӕт ныййарджытӕн ирон ӕвзагыл арфӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ бакаст Олег Лебеденко ӕмӕ йын залы бадджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Мӕ уарзын мад, мӕ рӕсугъддӕр мад, ӕз бирӕ уарзын дӕу. Дӕ уарзын афтӕ ӕвастыл нӕ вӕдзын ӕмӕ нӕ. Концерты фӕуды цалдӕр зарӕджы сӕххӕст кодта зынгӕ зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь. Уый йӕ ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ хъӕлӕсӕй барухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Я снова подарю тебе цветы. Пускай сегодня это будут розы, Они тебе расскажут о любви. Промолишь шум крепкие морозы. Уый фӕстӕ сылгоймӕгтӕн балӕвар кодтой дидинджытӕ ӕмӕ залы рахизӕны алкӕй дӕр хынцыдтой шампайнаг сӕнӕй. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдинӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы Къоста ӕмӕ Тбеты хъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ иумӕ сылгоймӕгты хсӕн адӕмон бӕрӕгбоны цытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисон музыкалон архайд. Уыдон сӕ номыртӕй барухс кодтой сӕ ныййарджыты, нанатӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕтӕ. Концертон программӕйы уыдысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ ӕмӕ ирон кӕфтытӕ. Город Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ссис ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма ӕмгар дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Шахназарова Бэлла Моисейы чызгӕй. Уый чысылӕй равзӕрста ахуыргӕнӕджы професси ӕмӕ йыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта. Уарзынц ӕмӕ йын аргъ кӕнынц йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ, кӕд сӕ уарзон ахуыргӕнӕг абон нал кусы, уӕддӕр. Сылгоймӕгты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Бэлла Моисейы чызгӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ныры дуджы ахуыргӕнӕг у иуыл хъӕуӕгдӕр, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы иуыл вазыгджындӕр професситӕй сӕ иу. Ахуыргӕнӕг ӕгӕрыстӕмӕй професси дӕр нӕу, фӕлӕ у царды хуыз, кӕцыйы уды ӕцӕг хъӕзныгдзинӕдтӕн йӕ бон фӕивын нӕу нӕдӕр рӕстӕгӕн, нӕдӕр зындзинӕдтӕн. Растдӕр ахӕм професси равзӕрста 45 азы размӕ Шахназарова Бэлла Моисейы чызг. Ӕмӕ йыл йӕ къух никуы систа ӕппӕт ацы азты. Знаете, как у учителя есть роскошь прожить детство заново. Вот так я проживала с ними. Вот как дети жили школьной жизнью, так же и я жила школьной жизнью. И это очень помогает, помогало мне в работе. Бэлла Моисейы чызг ахуыргӕнӕг суӕвын сфӕнд кодта чысылӕй. Ацы хъуыддагмӕ йӕ сразӕнгард кодтой йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ йӕ хистӕр хотӕ, уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ ӕртыккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институты историон-филологон факультетмӕ. У меня была очень, у меня была добрая учительница в начальных классах, Цхавребова Аза Иласовна. В третьем классе она девочек посылала, назначала вожатыми к первоклассникам. Мы с детьми играли, разгадывали загадки. И это мне очень нравилось. У меня две сестры, которые тоже преподавали, были учителями. Одна сестра Аза работала преподавателем русского языка в детдоме. Вторая сестра Аня работала учительницей начальных классов в восьмой школе. Я сидела со своими сестрами, у них была литература педагогическая. Я видела Сухомлинский «Как любить детей», «Притяжение добра». Ну, конечно, я не могла тогда прочитать эти книги, но заглавия этих книг меня заинтересовали. И как получилось, что вот педагогическая деятельность впоследствии стала моим призванием. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ 1970 азы уый ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ арвыстой Белоты хъӕуы астазон скъоламӕ. Куыста ма дуадӕсӕм скъолайы ногдзауты раздзогӕй ӕмӕ цыппӕрӕм скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Нӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты 1990 азӕй Белла Шахназарова хъомылгӕнӕгӕй кусын райдыдта скъола-интернаты ӕмӕ фӕкуыста, цалынмӕ 2016 азы пенсийы нацыд, уӕдмӕ. Ацы азты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн Белла Моисейы чызг ссис ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ӕмгар дӕр, ӕмӕ уыдонӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссардта йӕхи фӕндаг. Начала работать в интернате воспитательницей. Это в 1990 году. Самые сложные тогда годы были у нас в Южной Осетии. Ну, работала я воспитательницей с первого по 11 класс. Многое в жизни забывается, но я помню все первые стихи своих воспитанников. Я, когда внеклассные мероприятия проводились и вообще внешкольные мероприятия, мы очень много пели, танцевали, играли. Очень любила играть в мяч. Я работала воспитательницей и, конечно, прививала любовь к природе, к животным. У меня была ученица, принесла цыпленка Медея Джампужицы. Она, я вырастила ее, и цыпленок был очень умный. Я с этим, она выросла курицей, умной курицей, я выступала с ней на сцене, и дети очень радовались. Ахуыргӕнинӕгтӕй кӕйдӕрты нӕ фӕфӕнды ахуыр кӕнын, фӕзивӕг кӕнынц, рауадзынц уроктӕ, фӕстӕмӕ фӕдзурынц ахуыргӕнджытӕм. Ахӕм рӕстӕджыты ахуыргӕнджыты фӕхъӕуы быхсын, уавӕр бамбарын. Зындзинӕдтӕ вӕййы алы куысты дӕр, банысан кодта Белла Шахназарова. Фӕлӕ хорз ахуыргӕнӕгӕн бар нӕй йӕ къухтӕ ауадзынӕн. Педагогики я считаю, если ученики вспоминают своих учителей и свою первую учительницу, то я считаю, что задача воспитания педагогики решена. Уый архайы, цыфӕнды тыхст ӕмӕ зын уавӕры дӕр йӕхиуыл хӕцын, мидбылхудт ӕмӕ ӕрмӕстдӕр хорз зӕрдӕйы уаг равдисыныл. Кӕддӕриддӕр архайдта алы ахуыргӕнинагӕн дӕр йӕ иууыл хуыздӕр миниуджытӕ райгом кӕныныл. Что когда я встречаю учеников, уже таких повзрослевших, мы всегда улыбаемся друг другу. Даже в песне есть, что от улыбки становится все светлее. Даже и слону, и даже маленькой улитке. И поэтому пусть светится все вокруг, пусть все улыбаются. Желания всегда должны быть хорошие учителям, всем женщинам, всем людям. Мира, радости, счастья. Сывӕллӕттӕн ӕвӕрццаг зӕрдӕйы уаг хӕлар кӕнын, уыдон уарзын, хи хъӕбулы ахаст сӕм дарын ӕмӕ сын рӕдауӕй йӕ зонындзинӕдтӕ амонын кӕддӕриддӕр уыдысты Белла Шахназаровайы царды нысан. Ӕмӕ сӕ чи фӕнымайдзӕнис, цал ӕмӕ цал ӕвзонг адӕймаджы слӕууыдысты уый ӕххуыс ӕмӕ хайадистӕй царды раст фӕндагыл. Ӕмӕ йын абон зӕгъынц арфӕйы ныхӕстӕ. Ахуыргӕнӕджы куыст ныууадзыны фӕстӕ Белла Моисейы чызг ныр та йӕ зӕрдӕйы хъарм лӕвар кӕны йӕ хъӕбулы хъӕбултӕн. Тыбылты Эльвира Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.